zoo ib tsoom phooj ywg los sis ib tsoom phooj tsoom ywg tag nrho nyob hauv Facebook los sis hauv YouTube no na yom. Ntau los hais tias muaj ib tug ntxhais uas nws twb muaj hnub nyoog li 11 xyoo lawm no txom txom nyem kawg nkaus, nws txiv los tseem ntig muag thiab, nws niam los tseem tau tau nws tseg lawm thiab na yom. Tam sim no nws nyob nraug lub qub nug xwb ces kuv pom los kuv kuj hlub hlub kawg nkaus li los kuv kuj tsis muaj dab tsi li thiab yom. Ces hnub no kuv thiaj tuaj mus saib kiag tus ceev ntawm na, hnub no kuv tuaj mus saib kiag tiag tiag ntawm lub qhov muag lawm na yom. Ces lawv lub tsev yog kiag hauv no na, lawv lub tsev na yom. Lawv lub tsev tiag lub es tsob ntoo tsoog me me no lawm. Kuv coj peb mus saib kiag tias seb na, cov neeg tuaj pab coob npaum li no yom, tsis hais tias tsawg xwb, tuaj coob kawg nkaus rau hnub xaum uas lub npe hu Npooj Kwm no yom. Nws nyob rau hauv no, cov neeg tuaj pab khoom los sawv daws tuaj los muab me ntsis me ntsis ib leeg ib qho rau yom, coj mus txhawb ua dej siab kom nws tsis txhob muaj dab tsi thiab yom. Ces tam sim no kuv coj peb los mus saib kiag rau hauv seb yog puas muaj tseeb li cas los yog tias li cas na yom. Ces kuv mam li coj peb mus saib tus ceev, xam phaj tus ceev kiag nrog rau tus noob xaus ntawm na. No cov no puav leej tuaj coob heev yom. Nkawd lub tsev yog lub hauv no, nkawd lub tsev yug xav tias yus txom nyem no tab sis lawv tseem muaj lub uas txom nyem tshaj ntawm, txom nyem tshaj plaws yus, tshaj yus thiab yom. Ces yog los ua neeg nyob ces ib ntsis los yeej tsis paub tias yuav muaj yuav pluag li yom. Tus no tau tau nqa qhov ncauj pais tsaus na. Ces yog luag hais uas thaum txom nyem ces tsis pom qab li cas li tab sis txhua leej txhua tus pom los hlub tus ntxhais heev yom, hlub tus noob xaus no heev vim tias noob xaus no nws khwv heev tsis muaj caij mus kawm ntawv li, tsuas yog tu nws txiv xwb ces hlub dhau lawm ces thiaj li tau sawv daws tuaj pab me ntsis me ntsis kom tso kom tau noj tau haus na yom. Ces kuv hais rau peb sawv daws qhia paub hais tias tus noob xaus no nws nyob ntawm lub tsev no yom, nws nyob rau lub zos Npaj Txheem Dis na, Nas Xes Haus, Naj Qhua Luam na yom. Nej tuaj txog ntawm no ces cia ua tus hoob mwam li nej yog sab no na yom, ces nej yuav tau tuaj nram no tuaj yom. Ces nej tuaj txog qhov no, nej ncaim tim kev loj tuaj ntawm no pab mam li deb thiab na, pab mam li yog nyob laj dav li ntawm plaub lav tej ntawd na, ncaim kiag txog kev loj li thib 13 tuaj rau tim no yom. Vim nws tsis yog nyob kev loj thiab yom, tseem ncaim kev loj tuaj tav haj thiab yom. Ces ib pliag kuv mam coj peb mus saib kiag noob xaus qhov qheb kiag tias seb zoo li cas thiab nws txiv zoo li cas yom. Es kuv mam nrog lawv tham yom, vim tias tam sim no neeg muaj tsis coob thiab ces cia lawv tham tag lawv thib tso kuv mam li mus kuv zeeg na yom. Nyob muaj yog zeeg vim tias yuav coob kuj tsis zoo mus nyob sib ti sib tham thiab na yom. Ces ib pliag zoo li cas kuv mam coj peb mus saib ntxiv na. Ntawm no na yog cov neeg tuaj pab yom, coob kawg nkaus yom. Tib co neeg muaj nyiaj muaj tsheb loj xwb na. Ntawm no tib co neeg muaj tsheb loj xwb, cov neeg kuj tuaj pab coob kawg nkaus na. Tsam no twb yuav tsaus ntuj los neeg tseem tuaj tag zog yom, tseem tuaj pab tag zog twb yog tsheb. Cov neeg muaj nyiaj los yog tias cov neeg ua hauj lwm es siab siab twb yog muaj nyiaj xwb yom, uas luag tseem muaj lub lub siab tuaj pab no yom. Tiam sis cov no xav ntau li yog Nplog no na, cov no los yog, cov no yog Nplog tuaj pab yom. Es tias kuv thaij no rau peb saib xwb, ntxiv no kuv mam li mus thaij kiag rau ntawm lawv lub tsev na. No ces yus txom nyem tshaj no tab sis yus tuaj pom tej no mas tsuas ua rau yus lub kua muag tshua poob tshua poob xwb yom. Lawv tej no lawv tseem txom nyem txhaj yus thiab yom. No yog tus ntxhais uas hais nyob hauv Facebook Npooj Kwm no na, mas no peb tuaj tsis muaj dab tsi thiab muaj ntau me ntsis khoom lawm, ces thov tuaj pab me ntsis me ntsis. Tuaj lawv pom vaj tse lawv yeej thaub kawg nkaus li. Ces tuaj txog yus los tsis muaj dab tsi muab pub tau dab tsi li thiab yom. Tej neeg los kuj pab khoom ntau kawg na. Tej neeg coob coob thiab tes tsoo ncw rau saud tes ho qab no xwb. Lawv tau muab khoom li tag, lawv muab tag lawv cov ces lawv nqig los ces yeej mam muab ib co rau na. Tab sis no nqa kiag qhov khoom mus rau na, qhov khoom nqa mus cev kiag rau tus ntxhais. Tus ntxhais tus npus taub hau ncauj lawm no yom. Ua tsaug ntau, yog tias tau pom los ho thov pab xub, pab hlub pab tuaj txhawb tus ntxhais no thiab na. Tuaj hlub nwg thiab yom, tuaj hlub nwg thiab tuaj pab me ntsis me ntsis ua dej siab rau nwg na, qhov no dej siab yom. Ua tsaug ntau ntau rau ib phooj ywg tsoom kwv tij uas caum caum los thiab saib saib yom. Es hnub no kuv tsuas thaij li no rau peb saib xwb, ua tsaug ntau ntau na.